De 17 September war zu Déifferdeng op der Moartplaz déi zweet Editioun vum Back to the Roots Festival. Am Kader vun der Journée de la Mobilité huet d'Organisateuren e flott Event organiséiert, fir d'Fondatioun Thierry van Werveke z'ënnerstëtzen. Hallo, wir sind John Boy! Von Leis. Dreamcatcher. Kelly Decker. Crying Soul. Tëschegas. Move. District 7. Ghost Vortex. Austin Payne. Alien Bitch Cats. Back to the Roots Festival, déi zweet Editioun dëst Joer zu Déifferdeng. Dëst Joer mat 13 Bands. 13 Bands, déi och erëm fir de gudden Zweck gespillt hunn, dëst Joer fir d'Fondatioun Thierry van Werveke. Eis Fondatioun, déi ass am Fong Gegrënnt ginn nom Thierry sengem Doud an eise But ass et fir jonken Troublemakeren ze hëllefen. Hei ass e coole Festival, d'Leit stëmmen, d'Wieder stëmmt, de Béier ass kill. Ja, wir haben tatsächlich sind wir das erste Mal jetzt in Luxemburg, aber über Luxemburger Bekannte. René, wenn du das siehst, du weißt, dass du gemeint bist, der hat irgendwie den Kontakt zu diesem Festival hier hergestellt und da sind wir sehr dankbar für. Und jetzt schauen wir mal, es wird mit Sicherheit nicht das letzte Mal in Luxemburg gewesen sein, hoffen wir. Back to the Roots war d'lescht Joer zu Monnerech eng ganz gutt Saach, dëst Joer hei zu Déifferdeng rëm eng gutt Saach. Et ass fir eng gutt Initiativ, wou mir och oft spillen, dat heescht mécht Sënn, datt mer spillen. Bis elo, d'Stëmmung war tiptop. Ech hoffe si fréi Auerzäit. Wahrscheinlech ass ganz Déifferdeng elo wakereg, wa vir nëmmen hallef Déifferdeng wakereg ass. A vun dohier, jo, tiptop hei. Mir war jo och schonn d'lescht Joer um Back to the Roots derbäi. Dëst Joer ass e bësse méi grouss hei, e bësse méi eng grouss Plaz, méi eng grouss Bühn. An och scho wéi d'lescht Joer huet eis relativ gutt gefall. D'Organisatioun war erëm super, war ganz fein. Jo, an ech denken, et ass ëmmer lounenswäert hei eng Kéier laanscht ze kommen.